Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Aduh. Punten yang ngisipkeun rencangan aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asa mending di dituan. Naon kitu? Aya jagong itu mah dituan. Engke di situ. Ya. Ieu menyapa ibu-ibu heula. Nya sok saya dangdos heula. Kumaha ibu-ibu, bapak-bapak damang? Nuhun. Alhamdulillah abdi sareng Kang Iyang biasa dongkap di Kompleks Sukasari Indah, saurna wargana soleh-soleha. Amin. Apalagi sekarang menjelang hari raya Idul Kurban ya, di mana kita sama-sama akan menyambut hari Idul Adha ini, dan apalagi nanti kita akan mendengarkan juga tausiah dari guru kita Ustadz Ucu Najmuddin. Alhamdulillah beliau sudah berada di tengah-tengah kita. Tapi ieu teh di jam sabaraha ibu-ibu bapak-bapak di dia? Jam 5. Masya Allah. Ayeuna jam 7 langkung. Asa poe keneh nya. Kacamata Tos si Mamah Dede muni gorowok kacamata. Kita ngarah gaya. Iya terusan 7 alhamdulillah. Ai abdi mah ai Ustadz Ucu ka dieu bade tausiah. Abdi bade ngemsi. Kang Iyang mah bade nawisan domba. Mohon. Kumaha? Domba ini. Tapi domba ini mah batu jajar. Nya. Ieu mah Sukasari. Berarti domba aki. Domba aki di dieu nya. Kumaha domba teh? Kitu we me di teh gitu. Maksudna banyak seueur nu ieu kiriman ke malam Senin, malam Minggu, malam Seninnya. Malam Senin. Jadi domba teh tos siap digaleuh. Disiap digaleuh. Tos aya nu ngabuking. Baca. Aya sabaraha kitu domba? Hiji we. Eta ge diplong gitu. Da kurbannya urang teh. Iya. Kurban mah kan lamun teu sasarangan udunan sapi geuning nya. Tujuhan Kolektifnya. Di dieu kolektif ke sapi sudah terkumpul berapa sapi? 7 sapi. Mudah-mudahan nanti mendekati juga bertambah terus ya. Terus sapinya nanti 7 luar biasa ya. Tapi sapi lagi ulah sapi nu naplok dina dinding. Naon sapi nu naplok dinding teh? Sapi dermen. Tanya gitu. Nya jeung aya dulur urang ya Mas. Duh aing mah aya wargi. Alhamdulillah ya. Kang Iyang. Wartosan ka Mama abdi tos soleh gitu. Jiga nu tos insaf, tos imsak tadi, tos imsak. Iya. Bapak Ibu sekalian, alhamdulillah ini Masjid Baitur Rahman salah satu masjid yang saya dengar juga selalu mengadakan kajian-kajian yang tentunya supaya warganya ini bisa selalu mendapatkan ilmu-ilmu dari guru-guru, ustadz-ustadz ya. Ini selalu hadir ini semuanya kalau ada kajian di sini. Alhamdulillah. Aya teh saha nu masak mun kabeh di darieu? Kumaha? Oh, masak di subuh. GoFood. Cenah aya GoFood. Bisaan ya. Sok Kang Iyang, naon wae teh kita akan mengikuti gaspol, gelorakan semangat mencari pahala Allah ya. Luar biasa. Ini memang di bulan Zulhijjah ini kita harus gaspol ya. Untuk semangat meningkatkan pahala dari Allah. Karena ini adalah bulan yang suci, bulan haram menurut Allah, bahwa
pahalanya berlipat ya. Tuh. Tapi hati-hati, pahalanya berlipat. Kalau bikin dosa juga bisa berlipat. Jadi Selain pahala bisa pahili. tah itu bisa pahili. Naon lah? Sendal, sepatu. Wah, dari deket ieu mah. Ya, Moal itu. pahili. Nyan pahalana teh jadi pahili lamun Iya. teu dilaksanakan dengan baik. Dengan baik. Makanya kita teh tiap tahun ya, tiap tahun kurban, tiap tahun menjadi panitia, tiap tahun pengajian. Tapi apakah kita sudah memahami hikmah dari kurban ini? Nah, inilah perlunya kita belajar sama guru-guru kita ya. Karena itu daripada tukang domba langkung ngaco gitunya. Daripada anfaedah ngobrol jeung tukang domba, moalnya Da tinggal hiji deui domana ge moal. kita akan undang guru kita Ustadz Ucu Najmudin. Kepada Al Mukarram Ustadz Ucu kami persilahkan. Masya Allah. Ya. Iya Ustadz. Masya Allah. Putu ieu teh. Ini cucu. Ya. Nah, pasti Kang Iyang pada nyarios. Putu nah tengah hiung. Biasa putu mah ngahiung sore-sore. Namanya hiungnya di pengkam. Mangga cucu ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Ustaz, terselaminya Ustaz dipayun tadi sumping ka dieu nya. Oh, tos biasa Ustaz mah. Tos biasanya. Nyantosan selebritis. Ustad batas apa di dieu langsung teng ka dinya we lah Coba atas apa? Urang mah kan ku GPS ka ditu ka dieu nya Sasab. Ya Ustaz pernah lihat ya gitu ya. Tahun 90-an itu ada Kang Oon ya. Nah, almarhum. Oh, udah meninggal. Udah meninggal. Project Pop. Project itu Sadai Ustaz. Tika Tos ngantunkeun, tos kan. Aya Tika aya. Tika bayang Ustaz tarosen aya ieu tos teu aya, Pak. Aya jadi kamarahan. Janten aya nanti anu kantun aya sesana sih sabari deui. Aya seta eta kantong hiji domba. Domba nu hiji mah. Jadi pancakaki sakediknya Ustaz. Grup teh namina Padiangan Project awal teh. Titi Pajajaran sareng Parahyangan. Jadi disingkat Padiangan. Personilna Kang Ian, Abdi, Kang Deni Chandra, Kang Isur Muhtar, Kang Wawan, terus Kang Denden Herman, sareng Kang Ju nya. Apal Kang Ju? Ulah disingkat lah Kang Juhana we. Kang Juhana. Kang Ju gitu sok lah. Bilih lepat. Kang Juhana we. Kang Juhana nya. Nah, apal nu mana, Bu? Tong eta nu herang lah pokona. Nya. Tah eta teras ada generasi kedua Ustaz. Oh. Generasi kedua adik-adik angkatan di kampus. Kita beri nama Project Pop. Nah, ada yang Tika, Oon, Yosi, Ujo, Odi, Gugum. Nah, itu generasi kedua. Tapi ya qadarullah yang generasi kedua Kang Oon malah sudah dipanggil duluan gitu. Mungkin rencananya berikutnya Kang Iyang. Pacan siap. Pacan siapnya. Mangga nu sanes we heula. Abdi mati bengker gitu. Nya da salariunnya maot mah nya sadayana ge. Mohon. Ka Ustaz, ai inget maut teh pasti inget ibadah. Urang teh acan aya asana teh bekal teh can kumpul gitunya. Nah, salah satu ibadah yang kita laksanakan di Idul Adha ini adalah kurban. Widah kurban. Nah, kalau kurban kan berarti urang ngumpulkeun artos meser embe teras dipencit. Apakah hanya sekedar itu saja kita mengorbankan harta kita
seperti sedekah infak yang lainnya. Mohon pencerahan Pak Ustadz. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Alhamdulillah, sebetulnya sesuatu yang sangat luar biasa dan spesial. Karena bagi ustadz itu nempel dengan siapapun tetap ustadz. Ya. Nempel dengan pejabat ustadz, nempel dengan artis ustadz. Tetapi saya selalu memberikan sebuah pilihan. Kalau Ustadz Ucu ingin ganteng, maka jangan ngareneng jeung nu leuwih kasep. Sumun hayang kasep ge. Kan lamun ngareneng jeung nu leuwih kasep mah jadi Ustadz Ucu nu goreng. Tapi lamun ngareneng jeung nu goreng Ustadz Ucu nu kasep. Tetapi Nah anu goreng nempona ka dieu we atuh da aya duaan ieu teh. henteu soalna lamun melong ka ditu kan seueur teuing. Oh mohon. Henteu sana. Nah, jadi intinya itu. Ini luar biasa Kang Daan ya, Kang Iwang, Mohon. Kang Iyang. Jadi ketika kita dalam posisi yang terbaik menjadi manusia, itu harus menempel dengan orang soleh. Masya Allah. Terus menempel dengan orang soleh. Saya tahu dengan Kang Daan pada saat saya ibadah ataupun khotib Jumat. Oh ternyata ayah Kang Daan adan sih teh. Oh berarti muadzin. Dan saat itu saya berpikir, oh ternyata alhamdulillah beliau aktif kalau tidak salah di Al-Fajr ya, kemudian di Cijagra, dan bertemu dengan kru-kru yang lainnya, dan subhanallah. Nah hari ini sebetulnya kita santai aja Kang Yang ya. Mohon. Santai we, ya mah. Entong serius teuing Bu. Tapi ulah bobo Kang Iyang. Acan. Santai-santai teh ngalenggut we kitu Ustadz. Da Ustaz mah apa Jojo? Kieu Kang Iyang eta teh maksudna ngahudangkeun ka kereup gitu teh. Ya. Jadi ibadah kurban ini hebat sekali. Masya Allah. Jadi pertama kali ada syariat itu Allah menyuruh Nabi Ibrahim itu untuk menyembelih Ismail. Ya. Tetapi sebetulnya tidak ada syariat yang tega untuk menyembelih anaknya. Pada prinsipnya itu sedang belajar bahwa Anda jangan merasa memiliki harta, jangan merasa memiliki anak, jangan merasa memiliki istri, jangan merasa memiliki suami. Jadi Allah menyuruh Nabi ataupun Nabi Ibrahim itu untuk menyembelih Ismail, bukan untuk menyembelih Ismail, tetapi untuk menyembelih merasa kepemilikan. Karena ini yang sulit sekali ya. Begitu kita disuruh ganti mobil, tapi kemudian mobil kita tidak mampu, kita kan tidak boleh memaksakan kalau tidak mampu. Kenapa? Karena ketidakmampuan ini menunjukkan bahwa Allah sudah memilihkan itu sebatas kemampuan kita. Pan Ustaz sok ngajelaskeun punya, lamun ibu teu sanggup meuli Pajero, atos we Pajero nu padedet di jero ge cukup. Angkot eta mah Sumuhun, dan nu penting mah tepi we. Kalau ibu tidak sanggup untuk ke skincare, atos sange preskare. Pan si Agnes ge geulis gini iklannya nya. ngan kitu ai ku presgar mah. Nah ngabeun we teu rap meureun. Nah, jadi kata kuncinya ibu, bapak jangan merasa memiliki. Itu sebetulnya yang kita akan nikmat. Kenapa bapak ibu ibadah maliyah tidak bahagia? Karena as-sa'adatu la yahbatu minas sama'i walakin man yajra'uhu minal ardi. Jadi bahagia itu tidak turun dari langit, tetapi dia adalah sesuatu yang ditanam di tanah atau di bumi, begitu kan. Jadi kalau orang merasa dia itu melakukan ibadah lalu tidak nikmat dan tidak bahagia, karena dia merasakan bahwa kebahagiaan itu muncul diturunkan dari atas, tapi kebahagiaan itu dibangun oleh kita. Man yajra'uhu fil ardi, begitu, bukan yahbatu minas samai, bukan Bu. Jadi kata kuncinya kenapa orang itu ketika beribadah maliyah berat, berat. Maaf ya, saya tidak membicarakan sesuatu orang-orang ini. Kadang-kadang kita banyak uang untuk umroh tapi berat. Nah bisa berat kan itu teh, karena dia
belum bisa menikmati bagaimana bahwa harta itu adalah sesuatu, kalau dia ingin bahagia itu adalah sesuatu yang senada ieu mah hasil urang capek. Nah, padahal bukan seperti itu. Lebar geningnya. Lebar Kang Lebar. Ian. So geranya urang kengeng job kemudian aya nu mayar, kan rek dipake ibadah teh berat. Itu berat. Karena apa berat? Karena merasa memiliki. Istri kita juga sebetulnya gampang. Kita ngurusnya akan gampang, akan ringan kalau tidak merasa memiliki. Suami juga sama, Bu. Kalau ibu merasa memiliki suami itu berat itu. Kenapa? Karena suami itu titipan Allah, amanah. Hiji waktos mah bakal dicanak sakitu we. Sarua jeung bojo ge, sarua jeung murang kalih ge. Ayeuna kerek tinggali domba hiji, kerek sapi kutujuhan, siga nu berat gitu kan. Karena apa? Karena itu. Kata kuncinya merasa memiliki. Saya kira itu. Ya. Masya Allah. Jadi kata kuncinya itu kurban itu melatih kita untuk jangan punya perasaan merasa memiliki. Merasa Ya. memiliki. Karena semua ini adalah titipan. Ya, titipan Allah. Tong rarasaeun. Tong rarasaeun katanya. Padahal kan aya urang teh aya nu bogana kitu. Mohon. Tak gitu. Alhamdulillah bener. Mangkana domba eta mang domba Nyapan dia cek ustad ge urang teh aya nu bogana tong miliki berarti si domba eta urang leupas weh nya. Dicangcang merek dikurban kita salebar aduh eta si rebo teh. Gitu tadi namanya domba abdi mah keur kurban teh si rebo mah cenah. Nah, Kurang pecit bae ke poe Senin mah kan gitu. ya. Jadi kalau misalnya hanya seekor domba saja orang merasa lebar ya. Iya. Bagaimana kan dengan titipan-titipan yang lain yang kita begitu cintai ya, seperti pasangan hidup, kemudian anak yang suatu waktu juga akan tidak ada. Akan tidak ada. Ya. Sebagaimana yang kita tahan untuk bertahan, dia akan lepas dengan sendirinya. Makanya teori di dalam ilmu Imam Ar-Rumi mengatakan, jadi orang itu harus biasa melepaskan. Kalau biasa melepaskan, itu akan ada yang datang. Kalau tidak biasa melepaskan, itu akan sulit apa yang datang. Orang itu makan kan siap harus mengeluarkan kotoran. Kenapa? Karena kalau ibu, bapak kemudian rutin mengeluarkan kotoran, maka itu akan ada yang masuk lagi. Karena sistem metabolisme sesuatu yang Allah titipkan itu harus lepas terima, begitu. Karena kita itu sistemnya seperti bernapas. Napas itu kan keluar masuk. Kalau terus keluar tidak ada yang masuk, itu mustahil. Cobian ku Kang Iyangnya keluar teras. Nah, kemudian tidak menyedot atau tidak menarik ke dalam. Begang atuh. Iya. Karena tidak ada sirkulasi gitu kan. Iya. Nah, terkadang yang terjadi di orang-orang yang hedonisme, dia mau menerima tetapi dia tidak sanggup untuk melepas. Kadang-kadang puntennya aya nu kurban kumargi anjeunna teh atau dia kurban sekian ton kemudian dengan harga ratusan juta lalu dia bikin konten dan dari kontennya dia untuk menutupi dari kurban itu. Subhanallah. Kayak gini Secara hukum ya sah, cuman ya. Kalau niatnya dia itu kurban yang besar, lalu dia bikin konten dan ditonton jutaan orang supaya tergantikan itu, maka itu kembali kepada teori yang tadi. Jadi sebelum dia melepaskan, dia udah menerima dulu. Dan itu biasanya akan terjadi gangguan-gangguan. Ada gangguan-gangguan, ada gangguan ria, gangguan tawakal, gangguan qanaah, itu akan muncul begitu. Nah, margi engke dilihat nanti dilihat ini konten ini yang nontonnya followernya berapa juta. Iya. Hanas kurban badag, nu ngalalajoanan. Akhirnya dia akan merasa apa? Geus tahun hareup mah geus rek nu leutik we. Iya. Nah itu yang menjadi persoalan. Bukan tidak boleh, itu sah. Tapi kalau dia berniat seperti itu, nah itu akan menjadi persoalan problem di
kerangka berpikir manusia menjadi tidak keluar masuk, tidak keluar masuk. Jadi jalmi mah kudu kieu. Makanya kenapa kita disebut saudara? Karena saudara itu seudara. Saya dengan ibu, bapak, Kang Ian, Kang Daan ini seudara kan? Yang Udara, saya satu udara. satu udara. Dari Kang Ian diserap ku sim kuring, sim kuring ku Kang Ian. Kan gitu. Kenapa? Karena itu kan satu udara. Tidak ada, saya tidak ngambil satu udara yang lain. Itu teori. Masya Allah. Jadi kadang-kadang banyak ya jebakan-jebakan apa namanya niat kita untuk beribadah, ya kan? Ketika kita diminta untuk kurban yang terbaik, ya. Tapi ada rasa yang gini, saya mah kurbannya sapina hayang nu gagah, limosin segala macam gitu, ngarah tatangga ningali, Ngarah ka puji. ngarah ka puji. Nah ini jebakan-jebakannya ya Ustadz ya. Jebakan apalagi sekarang musim konten tehnya dikontenkeun, kemudian dapat menghasilkan apa namanya cuan ya, kemudian dengan niat bisa menggantikan membeli kurban tersebut. Akhirnya dipertanyakan niatnya, kurbannya paling mana kalah cuan ya. Nah ini luar biasa yang menjadi renungan kita ya dalam menjalankan ibadah ini. Seolah-olah boleh-boleh saja, tapi secara esensi gitu. Nah, memang harus hati-hati sekali, khususnya masalah niat ya Ustaz. Karena sebetulnya berkurban dengan yang terbaik itu emang dianjurkan. Ya. Dianjurkan. Cuman yang tidak boleh itu dia ingin merasa yang terbaik. Lamun aya anu 2 ton setengah diadukeun jeung ieu, tah nu saya 2 ton 700. Engke nu ieu tah saya 3 ton. Jadi kan cili adu ton. Ya, karena apa? Karena itu enggak salah, bagus. Itu pastabikul khairat. Itu pastabikul khairat. Itu kan yang menjadi persoalannya itu bukan di sana sebetulnya. Kenapa? Karena Rasul menyampaikan ada 4 ciri yang dia tidak boleh dikurbankan. Yang pertama yang buta. Al-bayyinu auruha. Yang kedua adalah al-maridotu, yang sakit. Al-bayyinu maraduha. Yang ketiga al-arja'u, yang pingcan. Itu tidak boleh. Yang keempat wal kasiratu latunki, yang dia tidak ada sumsum. Artinya kurban yang terbaik bagus. Naon margina dadina Al-Qur'an ge ibu bapak sodako mau kudu nupang saena sakitu. Cuman yang tidak boleh apa? Wala yattabiul ada, hiji teu meunang urang ngaluarkeun sodako harta tapi dengan cara meremehkan yang lain. Itu kan nggak boleh. Tinggali cenah batul mah bararegang do mana. Sapina bararegang cenah. Tinggali nu abdi mah tinggali cenah. Lungsurna ge sakieu. Nah itu kan tidak boleh. Ya. Walayat tabiu ada, tidak boleh diikutkan dengan sesuatu yang apa. Kemudian tidak boleh sampai menyakiti hati. Itu kan ada syarat orang untuk melakukan. Menyakiti hati apa, Tad? Menyakiti hati manusia, jangan menyakiti hati sapi. Ya. Bro pikir, tidak boleh menyakiti atau terjadi dipencit gitu. Menyakiti hati manusia. Hati manusia yang berkurbannya dan yang tidak kurban. Ini ada yang paling esensi luar biasa. Rasul mengajarkan kepada kita. Jadi manusia itu sebetulnya begitu dipencit ngaluarkeun darah, darah itu adalah sedang menghancurkan hawa nafsu dirinya. Sedang mengalirkan hawa nafsu dirinya. Hawa nafsu ketakaburan, hawa nafsu dia itu ingin disebut orang punya uang. Kan itu sedang diajarkan seperti itu. Punten ibu-ibu, ari di ibu dombana sabariji mung 2. Di abdi mah 15. Di abdi mah 15 kenging 2 kilo ewang saganting. Di abdi mah senangan sapa ngan 3 os. Rek pindah senang ngajina ka dieu. Ya. Akhirnya kurban itu menjadi ajang untuk transaksional. Tidak boleh orang transaksional, tidak boleh. Masya Allah. Masya Allah. Saya Pak Ustadz pernah ngedengar kasus ya teman di lingkungannya gitunya. Di lingkungannya aya nu kurban terus
dagingna teh hajatan. Asa kalian cenah itu. Kalau secara ini mahnya, secara ini, iya kalau hajatan kan dipasak, terus pasak juga dihidangkan, ya. Asa sama kan? Maksudnya memberikan apa namanya, sodakoh makanan juga kepada orang-orang. Nah, ini gimana Ustadz gitu? Begini, menyembelih di tempat penyembelihan, kemudian sesudah beres diserahkan ke panitia di kampung, Ya. dengan alasan supaya teu kotor, supaya simpel, tinggal ngabagikeun dagingna, karena itu disembelih oleh orang ahli, kesehatannya terjaga, lalu kemudian moal ribet urang meresihan tilas getih. Sepintas itu betul, sepintas bagus kan? Iya, iya, iya. Tapi itu ada kehilangan syiar. Kan nanti nu di lemur engke barudak narago hoyong ningali sapi eueuh. Da anu dianjurkeun ku Nabi mah ucing. suhun. Da eta teh narago kan anu naragog teh lolobana mah nu teu kurban. Nya, nu ngareah-reah. Ya kan anu ibadah haji mah hiji, kan anu ngajajabkeun mah sakomplek. Tah, leres. Itu sama, makanya bukan tidak boleh disembelih di tempat penyembelihan lalu nanti dikirimkan dagingnya, ya. Sudah beres, karena katanya satu efisien, dua simpel, tiga tinggal ngabagikeun dagingna, moal ribet. Tapi awas, ada yang hilang di sini Pak. Apa yang hilangnya? Orang-orang yang akan terlibat dari pekerjaan ini akan diputus pahalanya. Kan ibu-ibu anu biasanya ngagoreng ieu kan teu aya ayeuna mah diputus. Bapak-bapak anu biasana ngaraduh peso tos teu tiasa. Iya. Dan yang paling pokok apa kata Rasulullah? Kadut, Ustaz. Tah eta kadut lalawara. Eta teh. Nya ge jerona, nya ge jero kadut teh punya tidak bermanfaat. Yeah. Tapi keur jalmi anu biasa di lemur mah eta teh ngurus kadut teh atoh. Itu. Jadi anak-anak kata Rasulullah nanti akan lihat ya bahagia melihat ada seekor kambing, ada seekor sapi yang disembelih di kampung itu. Jadi saya tidak melarang untuk disembelih di sini, tetapi syiar yang ini hilang. Dan nu pokona mah eta hirup Bu, harirup deui. Sok ibu ge nya lamun aya sapi di lemurnya, da ka urang ge milu bunga. Kan tadi dipoto nya sareng sapi. Mohon. Dipoto jeung terus mana? Tadi yang bahagianya apa? Itu syiarnya apa? Saya tidak begini. Atuh cenah Ustaz da diurus ku ieu mah tingali cenah ieuna kulitna sok caracat cenah nya nyiksikanana teu leres teu apaleun keun wios dan nu pokona mah eta tah kabahagiaanana. Masyaallah. Bahagia Bu dengan seperti itu. Asli. Nepikeun kapunten tingawitan DKM dugikeun ka RT bobolokot itu sudah tidak berpikir apa-apa. Kalau nanti sekedar dikasihkan kemudian hasilnya sudah disembelih akan kehilangan nilai-nilai syiar yang itu terjadi. Kebersamaannya. Tah eta. Jadi ternyata banyak nilai-nilai lain ya di Sama seperti yang tadi. ya yang hajatan. Anu tadinya punya tos asak langsung kan ibu hanas geus meuli areng. Mana daging teh teu datang-datang. Ieu areng geus dibeuli tingginya 2 karung. Jeung pede teh meuli areng 2 karung, tusuk sate 200 terus 200. Ni pede bakal menang pilobaheun. Ari pek teh kecelek teh atau senang ngagule. Sok areng rek dikamanakeun. Nya sakinten Bu ieu mah kena gule imam kan begitu pede iku meuli arang 2 karung aya teh meunangna saparapat tungtungna kumaha nya nojosan areng. Nah itu jadi ada syiar ini Kang Dani ini sepintas itu betul atau kieu simpel seperti orang-orang orientalis udah kurban itu ganti uang terus ganti ku artos. Ibu bapak tinggal ngajajar bere duit beres sakitu daripada cenah naon ngurus doma jeung sapi bari eta ge can tantu jadi naon jadi sayur udah kasih katanya apa uangnya 25.000 ewan yeah. Siga nu bener katanya tapi ternyata atuh tos kitu mah tong ki atuh tos ari tiasa digentoskeun artos mah Bu kanggo naon aya doma
kayak domba jeung sapi atuh biasana dipencit ayeuna henteu kena nanyakeun Kamarana itu cenanya. Nah itu ya Masya Allah. Itu berbicara syariat itu adalah berbicara skenario Allah, bukan Ya. berbicara skenario manusia. Nih Kang Dan, Ya. Kang Yan, orang menyembelih sebelum sholat Idul Adha saja udah tidak sah. Kan ada Abu Iya. Ubadah, dia bawa kambing, dia bawa kambing dari di depan Rasulullah. Kemudian Rasulullah tanya, Abu Ubadah, kenapa itu udah disembelih? Katanya, udah ya Rasulullah, saya menyembelihnya pada subuh supaya nanti pulang-pulang sholat id katanya orang-orang tinggal menikmatinya. Kata Rasulullah, man dabaha qabla sholat fal yud'id. Siapa yang menyembelih sebelum beres sholat id itu harus diulangi, karena itu tidak sah. Ini menunjukkan syariat ini harus membahagiakan. Mun dipencit memeh bubar sholat id beres atuh kitu mah, atau saya ditararukang. Pan ngahaja ngarah dipencit tos beres eta ngarah lalajo. Ya. Lamun kitu mah atuh sebut tinggal di tos beres ngarah tenang. Maaf Bapak ini di sini ada panitia ya. Nanti kalau dipencit ku jaga tingali jagalna tingali bisi mencit teh heula. Sumun, maksudnya bisi mencit sapi teh heula lain mencit jagal. Masjid maneh eta. Jadi ketika ditanya, Bapak temang atos ieu dipencit parantos nepa haji. Tadi abdi atos tadi senatos salat subuh teu meunang eta teh. Kan harus disaksikan oleh orang-orang, bukan disaksikan oleh yang kurbani, bukan, disaksikan sebagai syiar. Itu nikmatnya. Makanya nanti Ustaz, kenapa orang tidak bahagia ketika kurban? Karena nanti ada sesuatu yang bermasalah di 3 poin. Masya Allah, ternyata kalau dalam bahasa Sundanya jero ini ya. Jero. Dalam banget Dalam cek bahasa. Iya. Milenial mah. Ustadz, sebelum kita maju lagi membahas tentang 3 poin tadi ya, bahwa selain kita di sini yang melaksanakan kurban, saudara-saudara kita juga dalam waktu yang sama melaksanakan ibadah haji. Iya. Nah, ini korelasinya atau hubungannya dengan kita kurban di sini dengan saudara-saudara kita melaksanakan haji, bagaimana Ustaz? Karena tanggal 10 Zulhijjah orang yang sedang ibadah haji sama, dia pun menyembelih, namanya udhiyah. Ya. Ya. Dan hari ini itu sedang wukuf di Arafah. Ya. Tetapi Indonesia memutuskan itu Idul Adha-nya hari Senin. Makanya kita saum Arafahnya besok. Ya, begitu. Dan bagi orang yang ibadah haji itu ada juga menyembelih, itu jadi wajib. Keur urang mah sunat, itu mah wayahna kedah. Dan itu adalah sebuah syariat. Sampai maafin ya, ini sedikit Bapak Ibu jadi ilmu. Sampai ada begini Kang ya. Kalau begitu apa bedanya dengan orang-orang yang dia mempercayai dewa yang sama-sama menyembelih? Kan orang yang percaya dewa juga sama menyembelih. Lalu Ya. kemudian siapa? Kemudian itunya darahnya mereka itu teteskan ke sini. Dulu juga begitu. Orang itu kalau ingin mempersembahkan sesuatu itu menyembelih, Bu. Punten Bapak Ibunya. Hampir sadayana sebuah persembahan itu pasti menyembelih. Lamun aya nu beres ngadamel bumi, eta teh kapungkur mah mencit naon? Mencit hayam. Ya. Tah mencit hayam engke tinggal ibu huluna digantungkeun. Ya. Nah, hampir semua penyembelihan itu. Kalau enggak teh tukang teh sok nyarios Ustaz cenah. Tadi wengi ngimpen cenah. Kedah mencit ayam gitu. Padahal kita teh udah pura-pura gak tahu lah gitunya, pura-pura gak tahu. Tak gitu. Iya, jadi persembahan itu hampir rata-rata pakai darah. Dan Allah itu bukan menyuruh untuk mempersembahkan darahnya. Kenapa? Karena bagi Allah lan yanalallaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jadi yang dimaksud di sini adalah ketaatannya, bukan menyembelihnya. Ari itu mah sanes, lamun teu mencit masalah. Ari urang mah sanes, lamun teu takwa masalah. Jadi nu pokona mah takwana lain mencitna. Dari itu mah sanes, nu itu mah lamun teu mencit teu keluar darah itu tidak sah. Kalau kita tidak mau menyembelih mau tidak ada masalah. Kenapa? Karena bagi ibu yang tahun ini tidak bisa kurban, bapak yang tahun ini tidak bisa kurban, kan tidak ada masalah. Malah simkuring kamarin rangkeun, Bu, lamun tahun ayeuna teu sanggup kurban, kudu siap narima daging kurban.
Sumun. Asal raos kenehnya. Asa raos eta tuh. Jeung kurban henteu tinggalin harima daging kurban. Anu riweuh mah nu kumaha? Nu teu kurban pesen eta nu riweuh. Aya meureun cenanya. Ustad cenah abdi nyungkeun ieu we ati satengah. Terus saya cenah ceke cokor hiji, terus saya cenah buntut, terus saya cenah ieu kena torpedo cenah. Ari ibu kurban henteu, cacakan teh kurban pesena loba. Tapi disalahkan tidak. Kenapa? Karena Islam menganjurkan manusia harus bahagia. Harus bahagia. Punten Bu. Ibu bapak nu teu kurban ge kudu bahagia. Ulah nu kurban hungkul bahagia. Nu teu kurban ge dia harus bahagia. Itu. Jadi sekali lagi kuncinya persembahan itu adalah sesuatu yang terbaik. Dan persembahan rata-rata pakai darah bukan untuk mengucurkan darahnya tetapi untuk menguji ketakwaan kita. Buktinya Nabi Ismail disuruh disembelih bukan disuruh disunat nya. Tangke Nabi Ibrahim disunatan dasami kaluar kene darah kan syariat disunatan di zaman Nabi Ibrahim tuh dikitu. Engke Nabi Ismail kumaha tuh tinggal hampir semuanya tetapi yang paling pokok adalah nilai ketaatan. Nilai ketaatan. Kang Ian merasakan enggak ketika ketika disuruh oleh seseorang lalu kemudian kita mengikuti apa yang disuruh lalu orang yang menyuruh gimana? Bahagia enggak? Bahagia. Nah, Ya. dan itu akan terjadi kebahagiaan itu. Masya Allah, Masya Allah. Nah, kita gali nih ya sebelum ke 3 poin kata Pak Ustadznya. Kalau kurban teh betul Pak Ustadz ya, asal katanya dari koribun. Iya. Artinya dekat ya. Semakin dia itu ingin mendekatkan diri kepada Allah, harus semakin banyak sesuatu yang dilepaskan untuk Allah. Itu teori. Jadi tidak hanya kurban ini saja. Tidak. Kita akan lepas atribut ya. Ibu batu teu uninga anu digigireun Ustad deh, ini kan hampir semua lulusan kuliah, tapi atributnya hilang. Kang Daannya, Kang Ian, ini kan lulusan kuliah tidak dicantumkan. Soalnya IP-na goreng. Jadi isi. Nya ari IP goreng mah teu kedah diterangkeun da tos katingal. Tos katawis matak ngieun grup nyanyi ge eta teh IP goreng. Teu bisa hapus ka pegawai negeri acan. Nya tah jadi teu bisa ngadosenan da batur kita percayaeun. Nya ieu mah heureuyna gitu nya, tapi emang dalin heureuy da jelas. Nah, jadi atribut Kang Ian, atribut Kang Daan itu kan hilang. Orang nggak tahu bahwa kedua-duanya itu lulusan kuliah, tetapi karena atributnya dihilangkan, karena dilepas. Karena tidak umat itu kalau sudah butuh, itu sudah tidak butuh gelar. Umat kalau sudah butuh kita, tidak butuh gelar. Nya, tos butuh mah punten. Tos butuh mah teu aya gelaran ge, payu sakitu. Da artis ge nya teu gaduh gelar geuningan nya pararayu. Da meunang geus butuheun jelema na. Ustad ge budak ayeuna mah gelar ge teu puguh atuh. Sakapeung mah Ustad gelarna naon? Ah tong dicantumkeun ari butuh mah sakitu we. Kalaupun dia banyak gelar tapi sudah tidak butuh, tidak akan dipanggil. Jadi satu diantaranya adalah melepaskan dulu. Harus siap melepaskan atribut kehidupan. Saya tidak dipanggil Ustad oleh anak saya. Lamun sim kuring wangsul karorompok, tara aya budak Ustad. Pun anak harare-hare we. Saya berpikir begini, jangankan di akhirat, jangankan sebelum mati, masih hidup saja atribut kehidupan kita sudah dilepaskan. Makanya ibu bapak harus berani melepaskan. Sok gerani nikmat insya Allah. Ya, lepas-lepaskeun sok salah kita. Maksudna masalahna. Salahna. Ya, Abdi ge kakasepan teh dipiceunan aya teh da. Cuman nya dati ditu kan tos katawis tos dilepaskeun kakasepan teh. Jadi lepaskan Bu. Saya juga belajar melepaskan Kang dan abot ya teh. Sakalian urang ngaji wae tingali senal pahili ni ribut.
ngaji didinya teh pahili wae senal teh. Atuh bu untung senal hungkul nu pahili kumaha lamun pahili suku. Nya, terkadang itu atribut kehidupan kita. Kalau ada profesor meninggal dunia, itu sudah tidak dipanggil lagi profesor, dia akan dipanggilnya mayit. Dia akan dipanggilnya jenazah. Maka ini dari saya nih, dari saya. Ibu, bapak harus siap melepaskan atribut-atribut hidup kita agar Allah dekat dengan kita. Dekat dengan kita. Sok ngarah loba nunya sakitu we. Mohon. Kita saya teka bayang nih Pak Ustadznya pahili suku di pengawasan kita. Pas muka sepatu di bumi gitunya nah jebrak hiji. Nah urang mah jadi kieu ngomongna euy. Oh maneh mah pahili suku bangsal jadi Jawa maneh mah cenah gitu. Masya Allah, luar biasa ya. Ini menjadi bahan renungan kita bahwa kalau ingin dekat dengan Allah, lepaskan atribut ya. Iya. Atribut. Kang Yang, Kang Daan. Kan nanti ada waktunya orang butuh dengan kita. Ya. Betul. Kan kalau Sok dulu ngarasaeun pan kadang-kadang orang teh ngarasa kasep gitu, tong ngarasa. Iya. Tong emang henteu. Emang henteu. Tapi di nu bodor mah sok aya wae Pak Ustaz, kadang-kadang tuh sok atuh ngabodor. Har ari maneh teh da itu Kang dokter gitu teu ujug-ujug datang dia, "Abong, sok tuh dokter suntik abdi dan teu kitu pan aya waktu-waktuna." Tapi ai pelawak mah urangnya komedian sok-sok cik atuh lah ngabodor. Nah ari sia atuh urang teh. Teu bisa kuta jual-jual kitunya. Sodako karena naon gitu. Bener didinya make kacamata ya saya. da ieu mah kieu upami aya matahari sok sae nyaros itu. Pan sesuai dengan poster tuh di kacamata deui we. Oh nya. Tat kan saya teh sok dilandih teh di project P teh kan Pak RT, Pak Lurah, kikieuana tiba heula. Jadi kakasepan teh emang dileungit-leungit, saya emang geus dilepaskeun. Da eueuh sok atuh Kang Daan tinggali Gara Raya gitu. Di zaman project P tahun 80-an teh nyar kieu we, maneh mah jadi RT we cek Kang Deni teh gitu. Dan membawa map biasanya mah keur kieu teh. Ustaz dihareup urang tukangan mawa map eta naon teuing cek urang teh. Gitu. Eta mah dalam dunia hiburan. Iya. Di dunia hiburan. Da asalina mah maaf nggak aya nya. Aya. Nah, Ustadz sekarang kita masuk ke 3 poin yang tadi Ustadz singgung. Iya. Ya. Kenapa orang tidak bahagia dalam aspek apapun? Karena ada 3 hal. 1, dia selalu mengungkit-ungkit masa lalu. Jadi sesuatu yang diungkit-ungkit yang sudah terjadi, itu dia akan tidak bahagia. Ya. Sok ibu, nu atos mah atos. Entong diungkit-ungkit. Jadi engke bisa moal bahagia. Atuh sebenarnya mah kadinya kawin teh tuh jadi we kieu kapan geus kawin hage da si bapa atuh cenah tingali titah dagang ieu cenah jadi we tingali tuh batul geus cenah dagang huy balaleunghan dar dagang emas. Jadi sesuatu yang sudah terjadi itu tidak bisa. Project pop yang dulu dengan yang sekarang itu jangan diungkit-ungkit, nanti ada masanya ketika diungkit-ungkit jadi tidak bahagia, betul kan? Ya. Maafkanlah masa lalu cenah. Tah eta. Bruri peso 5. Loba teh hiji we peso mah tuh. Ya. Nah, yang kedua, tidak menikmati masa kini. Ibu-ibu, bapak kenapa tidak bahagia? Karena tidak menikmati masa kini. Kalau ingin bahagia nikmati aja yang ada. Tong mikiran ikeun ayeuna we lah nikmati. Kalau ini masih bisa yang sekarang dinikmati, kenapa banyak orang-orang yang tidak bahagia? Karena masa sekarang itu tidak dinikmati. Saya ini kan masanya sama Kang Dan ya, kita masanya ini ya, masanya begini. Dan saya tidak melihat 40 tahun ke belakang wajah saya seperti siapa. Naon sababna? Kudu 40 tahun ka pengker mah moal aya nu daekeun moal. Sok bu 20 tahun ka pengker moal aya nu keur saeun moal. Tapi saya menikmati masa sekarang. Itu nikmat sekarang. Ngatak Pak punten Pak, anu tiasa dituang-tuang, anu henteu tiasa dituang entok. Rek naharna da beueuh pan nya.
Ya, nikmati masa sekarang, nikmati masa sekarang. Hebat sekali ya Ibnul Qayyim. Ketika orang selalu tidak menikmati masa sekini, maka dia itu akan kehilangan kebahagiaan setiap hari. Jadi setiap hari akan kehilangan kebahagiaannya. Kartos Bu, Ibu Bapak, nikmati di sini duduk. Jangan berpikir nanti mau dari sini itu mau apa. Jangan. Ayeuna we heula sok sing nikmat. Dan yang ketiga terakhir, orang yang tidak bahagia karena mencemaskan masa depan. Jadi kaharep geus hariwang. Nu ayeuna teu dinikmati, anu atos diungkit-ungkit. Jadi we teu bahagia hirupna. Eta kurban ge sami Bu. Tos nu ayeuna bisana sakumaha tong mikiran nu atos dan nu atos buat tingkah mana engke kapayun kumaha ngadoa we ka Allah mudah-mudahan aya rezeki keur kurban deui. Masyaallah. Nah begitu. Jadi ini kata kunci bagi semuanya. Saya mempelajari ilmu itu. Makanya Ibnul Qayyim, Imam Al-Ghazali beliau nyampaikan, kenapa orang banyak yang tidak sehat? Karena nutilu ieu teu dikelola sae. Kehilangan kebahagiaannya. Engke ku ibu, ku bapak, engke bakal ditinggalnya jalmi anu bahagia mah benten sok glowing. Glowing atau hinyai? Aya, nya aya ari hinyai. Ya ki di dieu aya nu glowing, aya nu hinyai. Lamun anu teu bahagia mah sok ngagulawing. Gulawing. Yang namanya apa? Punya udah mineng ada yang ngagulawingnya. Bakat tingku mineng geus tara seuri ayeuna mah. Ya, begitu Bu. Betul, jangan tidak bisa dibohongi, jadi usia 72 itu kelihatan 27. Usia 27 itu kalau dia tidak bahagia itu kelihatan 72. Itu yang membuat orang itu menjadi progres hidupnya itu tidak bahagia itu. Rudet bin riweuh. Hirup pakusut weh Bu. Nya, pakusut hirupna teh. Sampai maaf ya, bade kurban we pasea jeung salaki. Pak ising da bayareun sakola atuh. Jeung salaki teh, da bapak hayang kurban. Asa ieu bayareun kumaha? Coba geura. Do mana teh ngahuleung ari abdi teh bade mah. Oh, ari abdi teh bade. Eta mah jiga film Sound the Ship teh si domba teu julang cileuk. Jadi kenapa? Ibu kalau ibu mau ambil, bapak mau ambil, ambil saja. Kenapa? Karena orang berkurban tidak boleh konflik batin. Tidak boleh konflik batin. Ibu bapak parebut antara hoyong ieu jeung ieu entong. Mun rek itu, lamun rek ieu ngarah tenang sakitu we. Geus atuh ngaji wae cenah. Riweuh geuning ngaji teu beunghar-beunghar. Urang maksa keukeuh hayang ngaji, ada mamah hayang ngaji. Geus cicing, tuh tinggal di nu ngaraji teu baleunghar cenah. Tuh nu ngaraji mah geuningan salang-sara lolobana. Dordar Bu, pengajian jangan konflik batin. Ibu harus bahagia. Begitu bilang kepada suami, "Pah, bade ngaos ka mana? Ka Sukasari Indah, aya saha? Aya Ustad Ucu, aya Kang Iyah, aya Kadan." Tah keur jajana 2,5 juta. Mohon contoh ieu mah. Da bentang. Artinya jangan konflik batin, jangan konflik batin. Kita di sini nggak dipaksa ya, Kang Dan juga nggak dipaksain, bahagia kan? Alhamdulillah. Jadi nggak ada sekat gimana, biasa saja karena emang kita tidak ada konflik batin kan. Ya. Insya Allah mulih tidak sehat ya. Amin. Ya. Cung Bu, anu hoyong kurban tahun ayeuna. Berarti ieu teh anu ngaracung teh can kalurban. Nyumun ari atos mah alhamdulillah. Maksudna mah nu tahun ayeuna mah tah ngacung ayeuna teh. Tahun ayeuna hoyong nu kurban ngaracung tah berarti teh acan. Berarti teh acan aya ka kurbanna. Tapi maaf pulang dari sini ku Allah buating di pasihan rezeki. Amin. Amin. Saya kira itu Kang Dan. Amin. Kang Iyang, tos aya kang kurban? Atasnya. Atas aya. Teu culang cileung dan teribut tim pamajikan teh teu. Si domba teh culang cileung, bari abdi bari angge moal gitu. Atos. Masya Allah. Jadi itu ya 3 poin luar biasa ya. Bagaimana kita kunci kebahagiaan itu. 1, jangan mengungkit-ungkit masa lalu ya. Kedua, menikmati masa sekarang.
Yang ketiga, jangan mengkhawatirkan besok atau masa depan. Atau bahasa ayeuna mah naon Bu namina overthinking teh nya. Sanes ayu ting-ting katanya. Overthinking. Nah, eta seueur pisan gitu. Makanya ini adalah satu nasihat dan pengingat buat kita bahwa bahagia itu sesimpel 3 poin tersebut. Masya Allah. Aduh, ini sesuai dengan kurban ini. Apa yang disampaikan oleh Ustadz ini daging semua ya. Daging semua. Tapi kayaknya belum afdol kalau belum ada pertanyaan dari Bapak Ibu sekalian. Karena itu mohon dibantu Kang untuk barangkali ada yang mau bertanya. Langsung ya teh. Langsung manya minggu hareup mah. Apunten. Sok Kang Yang. Siapa Bapak Ibu nu bade naros? Kela abi hoyong ieu heula we nya. Partarosan teh Ustad nembe teh kieu partarosan. Bieu teh aya nu tabuh 5. Tah abi hoyong naros kan pangsubuhna nu mana pangsubuhna? Mana? Tabuh 5. Allah tabuh 5 salat subuh teh Ibu. Salat alhamdulillah. Bade mana sok? Mangga. Ibu heula. Ciri-cirina naon tabuh 5 ka dieu? Teu acan ibaknya. Atau tos ibak. Langsung pertanyaannya Pak Ustaz. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak warahmatullahi Ustaz, wabarakatuh. bade naroskeun penting mana kurban atau napi akikah. Misalkan ada seorang istri namanya si Fulan Ya. melahirkan, terus sambil ini melahirkan itu dia itu bentrok lah sareng kurban. Nah si istri ini bingung apakah harus kurban dulu atau akikah dulu untuk anaknya. Ya. Mungkin itu yang Sebelum dipertanyakan. Ustadz saya jawab dulu ya. Ya. Lain kalimat mun ngalahirkeun ulah sareng-sareng jeung Idul Adha gitu. Bentrok. Apa dia mah misalkan Sami sareng urang meser mobilnya bulanna sami sareng ngalebetkeun sakola budak. Nya. Pak wujud eta teh Bu. ya kan iya mah narosna kan kita terang atuh karena ai masalah ieu mah kan awal dong ayeuna. Mangga Ustaz. Teu tiasa di cancel. Iya, itu kan gampang. Kenapa bingung? Karena uangnya pas-pasan. Kan lamun aya kerduanana mah bingung. Ya, Ekah jalan, kurban jalannya. Nah, kalau ternyata uangnya pas-pasan untuk ekah dan buat kurban, ekah itu terikat waktu. Sama kurban juga, cuman kurban itu kan tahun depan bakal ada. Ari ekah mah engke tahun hareup can perang tuh orokan deui. Nah, jadi kalau saya ambil ya, kalau mau momentumnya terbaik ya ekah. Tapi kalau emang ibu ingin kurban, betul-betul kurban ya kurban. Jadi tergantung kita mengambil yang mana. Akhirnya ngadoa we ka Allah mudah-mudahan we keur ekah aya, keur kurban aya. Oh iya. Ya Ustaz. Tah Hatur gitu nuhun. Jadi Assalamualaikum gitu warahmatullahi Ibu. wabarakatuh. Ya, kalau ekah tuh belum tentu tahun depan orokan deui. Teterang aya teu nu sanes mah. Alhamdulillah ya. Ada lagi? Ada lagi? Sekarang pindah ke bapak-bapak. Bapak-bapak. Oke, kita pindah ke bapak-bapak. Iya. Bapak bade nu bade ditaroskeun kalau satu coah iya Pak Haji. Siap. Mangga ti manten Pak Haji. Ti manten. Di Bojong Malaka Ustaz. Masya Allah. Kang Asep. Sariring-riring dumading sarengkak sapari pola da jelema simkuring teh Ustaz. Kadang-kadang sok aya kirang, sok aya kakurangan gitu. Ya. Pertarosanana kengeng ari kurban nganyuk. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya. Aduh, patarosana da eta tapi ngepret Ustaz. Mangga. Kang Yan biasa nganyuk. Abdi mah tiasa nganyung, tapi duka ya kanggo kurban mah teu apal. Jadi yang tidak boleh itu bukan nganyuknya. Tidak boleh itu tidak bayarnya. Asal dibayar we. Kan yang disebut mampu teh dua. Satu ada yang cash, yang kedua ada yang nganyuk. Eta ge sarua mampu keneh.
Nu ieu mayarna dikredit, nu ieu mah. Nah, begitu. Dan tidak ada syariat bahwa kalau ternyata hutangnya belum lunas sampai nanti kurban yang baru, itu katanya kurbannya tidak sah, tidak ada. Mangga we, asal niat mayar we sakitu. Asal niat mayar. Kitu Pak Haji pangintennya, sok diteraskeun we nganyukna. Sanes Pak Haji saurna aya tetangga gitu. Oh, tatanggi. Sumuhun maksudnya. Pak Haji nembutkeun artosna. Pak Haji kedah gaduh alasan kanggo supaya teu nambutkeun artos. Kedah gaduh alasanana supaya batur teu loba ngecelok ka urang. Tah. Jadi kudu katingali beungeut susah sakitu. Ya, jadi jojor. Masya Allah. Gimana? Tambah lagi pertanyaan? Salah lagi. Oh, Kang yang di Pangkereng ya. Pangker. Oh, siap. Pedah ka ditu atunya punten. Ibu badan tumaros saha ngacung. Ibu itu. Tapi pertanyaannya tong anu nganjuk deui Ibu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ustad bade tumaros tapi di luar temanya teu sawios. Asal ulah di luar lapang we, Bu. Ustad upami ayeuna nya kan sering nampi ekah lebatna teh entos janten aya nasina, aya cauna, aya acarna, golena tos asa kumaha teh Ustad? Jadi lapar kieu Ibu. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Jawabannya simpel. Ya. Ekah dan kurban itu, orang yang ekah dan orang yang kurban boleh memakan dagingnya. Boleh memakan dagingnya. Pada saat dia itu boleh memakan dagingnya, berarti itu bagian dirinya. Tetapi kalau nanti disedekahkan, dikeluarkan, parantos diasakan, itu adalah sedekah biasa. Karena dia sudah diolah sebagai bagian dirinya. Dan Nabi mah nganjurkeun kurban jeung ekah mah atahna. Gitu. Tapi dipasak ge eta ge Bu, dipasak ge masalahna teh eta, berarti ibu mah sedekah we. Sedekah aja. Ibu iya aya sedekah kalau resan pun incu ngalahirkeun tuh gitu. Karena kalau ekah itu harus diberikan mentah. Mentah. Untuk apa? Syiar. Punten Bu, punten Pak. Hari zaman Rasul kapungkur ibu-ibu nanti barisaeun masak. Tiasa. Nah hati kapungkur teh aya catering. Aya. Nah dengan ku Nabi teh dikurilingkeun teh ku sahabat teh daging atahna. Artinya di sini ada nilai-nilai syiar. Walaupun sebetulnya itu adalah bagian dirinya yang dimasak gitu aja. Jadi engke ibu nyebatkeunna sedekah we. Ieu karasan aya sedekah abdi teh mencit domba. Tuh gitu hungkul. Bentenna teh tinggal ngagilakeun niat. Masya Allah. Alhamdulillah. Sebelum berdoa saya sampaikan terima kasih. Jazakumullahu khairan katsira selama mengisi acara dimanapun, terutama sekarang mau Idul Adha. Selamat menunaikan ibadah Idul Adha, Saum Arafah tanggal 9 dan Idul Kurban. Ibu, bapak yang sering kali makan daging di masa Idul Adha tidak perlu khawatir, karena uap cengkeh bisa menetralisir. Betul, bisa menetralisir. Saya kalau makan sate gulai minum itu 1,5 gelas itu alhamdulillah. Ya, itu silakan. Itu pengalaman saya. Ya. Dan yang kedua, pesantren holistik mengeluarkan sambal awur khusus pakai herbal. Jadi ibu tidak perlu ngarenos, tinggal dipulukeun dan itu dikeluarkan oleh pesantren holistik dengan komposisinya herbal semua. Ya, sambalnya ini. Ya, ini sekaligus langsung untuk bersedekah untuk pesantren. Ya. Tah, ini udah nggak doa.
Tadi dagang. Nah, begitu, bukan dagang. Tadi memberikan informasi dan ini akan membantu kelangsungan kelangsungan di pesantren. Insyaallah. Insyaallah Ibu, mudah-mudahannya ku Allah dipasihan kemudahan sadayana Bapak. Amin. Kurang kalina cing saroleh soleha. Amin. Keluargana sakinah mawadah warahmah. Allahumma asina akibatana fil umuri kulliha wazirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.